Touch 'n Go e-wallet or Visa card ó foóñiccé goi dui tin din óiye. Añí yar age hoilam de ki, UNHCR or UN card zarattún asé, hítara Touch 'n Go e-wallet kúli faribá, verify gorí faribá en hoilam. Toi añár gua verify ói baade añí card or lai apply goijjílam, góror mazé card tán foóñsai diyé, 15 thiañ haitté, buijjó né, Visa card foóñiccé goi. Ehón yián loi añí zeikká ikká payment gorí fari, yián loi thiañ nelai fari. Ar ennan estemal no goillé Touch 'n Go apps zibá asé híba loi yó beggún ham ói zagói. Tóile Touch 'n Go e-wallet ibá Malaysia mazé endilla Maybank, CIMB, Public Bank zendilla asé bank, bank híinor dóil ibá ham goré. Bolke ibá aró beci asan ze honó zagar mazé estemal goitté. Te étolla bóli óre añárar maincólla Touch 'n Go card yián tákon dan, Touch 'n Go app ibá banon dan beci important en hoiyúm añí. Buijjó né? Tóile aijjar video mazé añí hoilam de ki verification successful óile, verification complete óile añár ibá Visa card uddá faile añí hondilla gorí óre Touch 'n Go kúle de cíkai dim bóli hoilam. Aijjar video ibá tuáñra fura saf sailé cíki faribá Touch 'n Go cúruttu lóti óre ahíri foijjonto verification olla UN card loi keéngorí submit goré. Eddúr foijjonto video mazé ahíri foijjonto sailé buzí faribá. Nizottún faida óiye en hoódde óile ar uggwá báiye cíki faribólla video ibá hámaka share goijjó. Ar yá baade next video mazé añí endilla Visa card olla keéngorí óre apply goré, ar Visa card faiyó hoódde óile yíanoré active keéngorí goré, edin yián cíkai diyum incállah next video mazé. Nur Kamal 360 YouTube channel ore tuñí subscribe no gorón hoódde óile hámaka subscribe gorí raikkó. Tóile ehón tuáñra dekór añí Play Store ottún Touch 'n Go e-wallet ibá ki goijjí, download, install diyí. Toi baade ibáre añí open goijjí. Open gorí baade lamattún ziyán ekkán sign up asé, noya kúlodde tolla sign up or mazé click gorá foribó né. Sign up or mazé click gorí baade nizor mobile nombor zibá loi kúliba, nombor gua tuliba. Buijjó né? Nombor gua tuli baade yar lamattú ziyán ekkán next leká asé, e next leká yíanor mazé tuáñttún click gorá foribó. Next lekár mazé click gorí baade tuáñr mobile or mazé sim ziyán di kúlor, yíanor mazé uggwá OTP code aibó. E OTP code ibá diba. Buijjó né? Ehón añí tuáñra dekó next or mazé click goijjí, OTP code ibá aiccé, óine? Ibá añí ar zonoré kúli di diya. Tóile OTP code ibá di félai, yá di baade, yían mazé tuáñttún uggwá sówailla pin code diya foribó. Uore zendilla, lamattú endilla. Gom gorí kéyal goijjó, uore zendilla, lamattú endilla, eddúilla uggwá pin code diba. Pin code di baade, yían mazé sairgán suwal asé, uggwá security question. Tuñí sailé tuáñr foila cúrur mazé tuáñr favorite movie r nam di faribá, primary school or nam di faribá, tuáñr endilla first company r nam di faribá. Ebbe lamattú ziyán asé, gura hale tuáñre ki dhakito. Añí gura hale ki dhakito hoódde yíanor mazé sibi diya. Yián gom gorí kéyal raikkó né, yían mazé futiya bóli hoi lekí di. Mesalor mazé añáre gura hale futiya hoi dhakito. Abar honódin zodi tuáñttú security question ná fusár gorá hoódde óile tuáñttú futiya leká foribó. Ye yían aiccé né, yían ai baade yá, tuáñr UN card or mazé nam furus saf zendilla asé héndilla lekíba. Tuáñr nam só, bafor nam só, ekkuare furus saf lekí félaiba, óine? UN card or mazé zendilla asé héndilla lekíba. Lekí baade yá lamar ganor mazé nationality Myanmar hámaka diba, óine? Yían mazé yá nationality Myanmar hámaka lekíba. Sibi diba. Tuñí hon decítta nan sibi diba, óine? Myanmar de tolla Myanmar sibi diba. Eçé tuwai faiba tuñí Myanmar, MC Real ot táile mattor Myanmar dekíba, óine? Myanmar sibi di añí. Yá lamattún tuáñr ki gorá foribó, tuáñttún tuñí ki passport estemal goró naki national ID card naki UNHCR? Tuñí UNHCR ID mazé sibi diyo, óine? UNHCR ID mazé sibi diyo. Mattor yá lamattún tuáñr UN card or nombor zibá fotor lamattún asé, e fotor lamattún nombor asé diba, yían mazé zendilla asé nombor gua héndilla buwai diba. Yá di baade, yá lamattú tuáñr zonmo tarík, date of birth, din, mac, bosór di félaiyo yá, óine? Di baade yá lamattú tuáñr sóiyi email gua diba. Óine, email di baade yá lamattún agree mazé sibiba. Agree gorí yíanor mazé sibi baade tuñí yá baade belamattún submit bóli hoiyóre zoma diba. Submit or mazé click goríba, óine? Submit or mazé click gorí baade yían mazé hoódde uggwá tuáñr uggwá create a passkey. E passkey ibár mazé tuñí uggwá sówailla nombor dile faribá, A for app lock, muk, siyara dile faribá, yá baade tuáñr finger dile faribá. Óine? Yar fore ibá kúli giyói yá. Kúli baade ehón tuáñttú ibá verification olla uottú zibá uggwá holla asé, kunor mazé, e hollar mazé sibiba. Hollar mazé di baade hémmikka aibá, óine? E hémmikka aiyóre ziyán ekkán verify now bóli hoi leká asé, yían sibiba yá. E main ham óiye de yían óine, yáre tuñí foila yá UN card ola baiccó de tolla bóli óre, óine, yá yáre yían mazé UN, non Malaysian leká asé, UNHCR ID asé né fusár gorí yían mazé yes asé, yá baade verify now mazé click goijjó. Yá yían mazé upload now, upload now, upload now yían mazé ki gorá foribó tuáñrattún, UN card asé né hoódde óile card ot sibiba, foto, tuáñr ekkán habos hoódde óile letter or mazé sibiba, óine, ID card or mazé sibba asé, yá yían mazé tuáñrattún upload now mazé click gorí óre, ebbe uottún front of card, tuáñr card or mumor dhak siban mari óre, camera kúli zaibo, camera kúlile mattor UN card or mumor dhak, sáf gorí fothó mari ar yíñot diba, óine? Yíñot diba de bela amar gánor mazé UN cardor fisór dhák sáf gorí fothó mari ekká gorí zoom gorí ore gór zettór asé ettór gorí diba ya. Diba de ói giyói, fothó diniyan upload ói giyói, fisór part ar de muúmor part. Yala amattún submitor mazé click gorí diba. Ehón iyór mazé verify now ziyán leká asé, amattún verify now mazé click gorí ore tuáñr siyáragan scan goríba, mani mukkánore scan goríba. Camera kúli zaibo automatic, camera kúlile mottor tuñí ki goríba? Tuáñr mukkánore uore mikká hemmikká, dendikká bandikká goríba, sogore kinícco, midim midim goríba, mani sok bañdí baade kúliba. Yar baade tuáñr mukkán scan gorí loi félaibo. Scan gorí loi baade main ham, buijjó né? Main details iyór mazé bora foribó diya. Buijjó né? Iyór mazé uottún tuáñr nam automatic aái giyói. Yálla amar gánor mazé siban mari ore nationality ziyán asé, iyór mazé goli ore Myanmar basi diba, óine? Bormar decór namman Myanmar, yíangan basi ore diba. Okay? Hámaka kiyal goríba, óine? Iyór mazé tuaiba tuñí Myanmar honnát asé. Myanmar matta basi ore diba. Okay? Myanmar basi diba de, yálla amattún UNHCR ID de automatic asé. Óine? Yá baade yálla amar mazé UNHCR or tuáñr ziba fothólla amattún nombor asé, híba diya foribó, óine? Iyór mazé ya 4 nombóror gór ziyán asé, yíanor mazé UN cardor nombor fothólla amattún asé diba, diba diya. Individual nombor íba diba de, óine? Individual C sára ba diba diya iyór mazé. Híballa amattún C loi asé diba, diba diya. Fothór uoror gua, yálla amattú diba nombor. Óine, UN cardor nombor duwa duwa. Tóile yá baade tuáñr card moribó de date, hoñtte? Date tó basi diba. Óine, tuáñr card moribó de uá din, mac, bosór hín basi diba, óine? Hín basi diba de yálla amattún tuáñr zonmo tarík basi diba, óine? Tuáñr date of birth. Tuáñr date of birth UN cardot zendilla asé héndilla di félaiba. Ódode din, mac, bosór hín beggún diba. Gom gorí kiyal goijjó, óine? Añí ar ekzonor information de tálla dahái aró no di duwa. Tuáñrare icárate buzái didde. Tóile yálla amattún additional detail, additional detail or mazé occupation, mani tuáñr ham ki? Yíanor mazé sibi ore ebbere normal ekkán ham diba, ebbere niroc mikká makká ham di félaiba. Buijjó né? Toi eçé ebbere basiba tuáñra farmer ziyán nam asé ya, e farmer hén nam diba, mani khet hola goré, buijjó né, ya kheti ma ham goré, héndilla héndilla ekkán nam, héndilla ekkán basi diba, yían diba, óine? Farmer yían diba. Farmer yían diba de, tuñí kiyór mazé ham goró de, agriculture mazé sibi diba, furai giyói, hon company mazé agriculture, furai giyói yían. Yá iyór mazé tuáñr góror thíkana, address, fanir bill, current bill or mazé zendilla asé, héndilla uottú diba ya. Zodi se no furat de óile lamató di fariba. Buijjó né? E duni góror mazé tuáñr thíkanare, góror thíkanare borak gorí diba. Yá lamattú tuáñr postcode tó diba. Postcode dile mottor lamattún tuáñr city, state, beggún aái zaibo, automatic in aái zaibo, postcode dibar fúañti fúañti, óine? Óine, iyór mazé state. Yá lamattún country gán basi diya foribó. Ebbe lamar mazé country gán basi diba, ya country Malaysia matta diba. Ebbe uottú leká asé Malaysia, óine? Malaysia gán diyo. Tóile abar hoódde, tuñí kiyólla ibá kúlo ki? Eén hoódde óile iyór mazé tuñí aññí zendilla fund transfer di, fund transfer diba. Abar bank transfer dile fariba, lamattú yá lamar gánor mazé Aadhaar e-wallet dile fariba, saving dile fariba, zendilla bank transfer di, amatta basi ore no haçe fán lagi mottor. Employment income mani hamor beton olla buli hoiyóre yían ebbe lamar gánor mazé sibi di. Gom gorí só, hoilla hoilla gorí di. Zin dahái farir in dahái, dahái no farir din no daháir maincór jinis, óine? Ar zonolla gorí dé. Ebbe lamattú submit or mazé click gorí diba. Iyór mazé hoódde ki verifying your account, tuáñr account verify gorér hítara. Verify ói giyói en hoódde óileyo tuáñre zanaibó, reject goijjé de óileyo zanaibó, óine? 5 dinó lagit fare, 7 dinó lagit fare, 10 dinó lagit fare. Tuáñttún verification check goríbolla buli ore uottú holla asé de mazé iyóre hémmikka aile tuñí dekíba yá holoidda gorí ore processing leká. Zodi se ói giyói hoódde óile completed leká dekíba verification nan, óine? Tuáñr íba zodi se reject goijjé en hoódde óile tuñí dubara resubmit gorí fariba. Ar UN card or date bóle ebba homor mazé 6 mac táka foribó UN card or date.